Wël bï wɔ ke jam thïn ënë, a wël kɔc ke thou rɔ̈ɔ̈r arëët, paan wël. Kɔ̈k a wɛ̈r bɛ ɣääl arëët, kënë anɔŋ raan bï ke jal lïth apiɛth bä ke piŋ, ë rɛ̈ɛ̈r thok yeŋö bï yen? Ye cäm ku kurii ke ye ŋö ka bï jal tïŋ? Bara, nɔm ke yök. Nɔm ke yök dhɔl adhil. Yïn raan cɔl Gɔ̈ɔ̈r Päc, wɛ̈tden cï bɛ̈n bï ya liric. Aye lueel thɔndïït bun, cu yöt bei juëlic, ku ka lueel thɔndïït juël, cu yöt bei butic. Wɛ̈tde aliric nɔŋ Gɔ̈ɔ̈r kënë. Yïn raan ë cɔl Para Ayan Yol Guɔm Akec, wɛ̈tden aliric. Aye lueel lɛ, yak lueel ba kuɛth kë we cï looi. Ku ka lueel yak lueel ba looi kë we cï kuɛth. Wɛ̈t aliric kënë. Ku nɔm ke yeth ke jam. Acï raan acï bɛ lueel, raan ye cɔl Agäu Kuɔl. Ë kɔc thiëëc yen ë dhil lɔ ku tök ën. Go raan lueel yen ke yen. Go raan go bɛ ye jäl lueel lɛ, ku yen raan ye kɔn bï jam nyin ande yen ë dhil lɔ ku lök ën. Go lueel yen ë dhil lɔ ku tök. Acï raan ye cɔl Mapul ë lom. Ë kɔc yöök acï lɔ̈ŋ dhël. Go jäl wɛ̈t wɛ̈t ke cï lɔ̈ŋ tënë. Go lueel cï, ë ya lueel nhial wɔ bï wɔ la tiit cuai. Ku yen ë gɔl bï lueel cïn ana dek yen, ë ya lueel bï wɔ la tiit ë cuɛi ë kuai anyaŋ. Go la lueel ya yïn adek cath bï wɔ la tiit ë cuai. Wɛ̈t Mayɔm Acɔk arït rïc arëët akɔɔr ba bɛ̈i. Wɛ̈t raan cɔl Mayɔm Acɔk arït tör. Ë lueel ke wɛ̈tden aliric, alueel raan cɔl Lual Tiaar. Alueel ka cie raan, alueel ke thäl lek cïr këi, ku lɔ bï deny bïr ke cïth. Ku wɛ̈tden kɔ̈k lueel, lueel ke thäl lek, ku lɔ bï deny cïr kën bïth. Go thok la wai ë wɛ̈ɛ̈r. Raan cɔl Mamir Akei la jam tui, wɛ̈tden akɔɔr ba dhiɛc ke lɛ kɔc da. Cï raan cɔl Mini cï bɛ lueel wɛ̈tden ë tui. Acï lueel Agäu, ŋin munydït adeu dɛc. Na jël ë caaric, go ja yu, go ja lueel lɛ, ɣɛn ë kɔɔr ba jam cïn adek ŋin munydït adeny dɛu. Go raan go lueel ɣɛn, we kuany nɔm maar arɛu cɛ ŋadï we kuɔ gɔl. Ku wɛ̈tden kɔ̈k lueel, lueel anyï nɔm maar ë wɛ̈r cɛ gɔl. Kɔc abɛ a jam ku luelkï, raan ë yöŋ cä ŋöör. Acï raan acï lueel we kuɔ kɔc ja tïŋ wec kɔ̈u. Go raan lueel yöŋ lɔ bï ŋör ŋör ënë. Go raan go lueel nyïr këdu. Ë raan yen cie nyïr ke ŋör. Ku wɛ̈t kɔ̈k lueel, ë raan ke ba thɔl acï ŋöör këde yic, ke cï thiëk ja nyou. Jël luui ke ken ke pande ku dɛɛrke. Ku jäl kɔ̈k lueel yöŋ lɔ bï rum bï rum lë. Go jäl lueel, yöŋ lɔ bï ŋör ŋör lë. Go raan lɔ lueel, ŋör këdu ë raan yen cie ŋör ke nyïr, ku lɔ lueel raan yen cie nyïr ke ŋör. Wɛ̈ɛ̈r acï wac yic ya. Raan cɔl Col Gäräŋ wɛ̈tden aliric. Acï bɛ lueel, yïn Agäu Kuɔl. Nɔŋ atuɔɔn nɔm rëër nhial tënë man ke can näk yen ländï. Guɔ lɔ ke yïn dhoŋ yeth. Ku kɔɔr bï lueel ëdë man? Wɛ̈tden kɔɔr lueel, alueel na tuɔɔn nhial rëër nɔm ënë ke can näk. Go wɛ̈ɛ̈r go wuɔ̈c ya. Cï raan bɛ̈n ku jël bɛ̈n ku jël dham tï. Ku dham ë dham kɔc arëët. Raan cɔl Thɔn Akut. Go jäl lueel, ye tuany ëlë. Go jäl lueel yöŋ lɔ bï la dhieny bony ëlë. Go kɔɔr lueel yöŋ lɔ bï la bony bony ëlë. Go lɔ ku wɛ̈ɛ̈c cï je wɛ̈ɛ̈r cït kën. Raan cɔl Gɔ̈ɔ̈r ë kon acï thiic kënë bɔ̈ riaaric, cï thiic ëdë man? Raan cɔl Gɔ̈ɔ̈r raan thiic pɛɛi ŋuan. Ke ya duruaar dïŋ atueny. Go piny ja rɔm ëlë ku ka kën kɔn yök. Go lueel thalam arëtic, cï ruɔ̈n, ku yïn bï bɛ̈n kuɔɔc ë lɔŋ na. Go raan go jäl lueel, go, ku yen wɛ̈tden kɔ̈k lueel, lueel bär kuɔɔc na, go jäl lueel yïn bï bɛ̈n kuɔɔc ë lɔŋ na. Acï raan acï lueel na käc tɔm piny ënë, ke pɛɛi awec. Ku wɛ̈tden kɔ̈k lueel ë raan, lueel na käc pɛɛi ënë, ke tɔm piny awec. Go thok wuɔ̈c. Raan ye cɔl Nhial Nyan Bic, aluel anɔŋ wɛ̈ɛ̈r cï lueel, ku lueel, Acï raan ye cɔl Nhial Nyan Bic. Acï lueel week. Alueel Bor aɣɔ̈k jäl, ku jäl ke jɔt wäär bï tï lɔŋ cɛɛr. Go ja bɛ̈n bï ku jël lueel we wɛ̈tkë. Alueel go bɛ̈n ku jël kɔc yök ke jël jam kërë cïn ɣɔ̈k pec lɔŋ cɛɛr. Ku jäl wɛ̈tkë man yak caŋ ŋën yak ke ɣɔ̈k cɛɛr. Ke ɣɔ̈k peer ciëc. Alueel ke go ɣɔ̈k peer ciëc tï. Ku wɛ̈tden kɔ̈k lueel, ë kɔ̈k lueel ke go ɣɔ̈k cɛɛr. Ake go ke pec. Go lueel ke go ɣɔ̈k peer ciëc. Wɛ̈ɛ̈r ë wɛ̈ɛ̈r cï wuɔ̈c. Cï raan cï Mayɔm Lual, acï bɛ lueel, we wɛ̈tkë. Ë käŋ jäl yök cï ke yuëër bï, ku jël bɛ̈n ke kat. Go bɛ̈n ku jël awuur, ku jël kɔc yök ke tɔ̈ wuur. Go jäl ë ɣöö, yeŋa nɔŋ ke ken yek yuëër bïr? Wɛ̈ɛ̈r kɔ̈k lueel yeŋa nɔŋ ke ken yek yuëër bï? Acï raan bɛ̈n ku jël ke wɛ̈ɛ̈rkë. Luel kɔc bɛ lɔŋ pan pec baai. Ku a kɔc jur tim. Cï raan cï jal lueel a. Go lueel a, kɔc bɛ lɔŋ pan pï baai. Go raan go lueel a kanda thɔn ye jam wok kënë. Go lueel a, e jam jïr kï. Wɛ̈t thïn kɔc lueel cï lueel ke jam jïr. Ku raan ë kɔc bï jam kɔc bï lɔ lɔŋ pan pec baai, go lueel ke pan pï baai. Wël ke kedhie, a wël ka liric, nɔŋ raan ë cɔl nöm ke yeth, yen ka cïïr ke bï. Piath, nɔŋ kööl cï wɔ amuɔm piny jar të ye cɔl Ajɔŋ Amal. Apiath cï kɔc la jam yïdë wën cï akɔ̈l kɔc nɔ̈k ku jɔl kɔc lɔ̈k. Akɔ̈l kɔc jäl nɔ̈k rëtic, go raan ë cɔl Athiai Mariar. Go jäl lony dhöl, go lɔ ku jɛ piny ram wën wɛ̈t nyï caak. Go lɔ ku jɛ lɔ wɛ̈t nyï caak, wɔ lɔ tïdï amuɔm piny, wɔ lɔ Ajɔŋ Amal. Go lɔ ku jɛ, go lɔ ku luel awek bï röt adɛny Ajuɔŋ. Go luel, go bɛ̈n ku jɛ lony dhöl jɛ nɔŋ wɔ, go luel wɛ̈tkë. Ayï wën nyï caak ayïk lueel ëtï. Wek bï röt Ajuɔŋ adɛny. Go ku jal luel ye wɛ̈t wok kënë, wɔ cï duɔ̈th dhiau. Go ku thiëc ye jam wok kënë. Piɛth raan cɔl Anyaŋ Aciëër raan cɔɔl ku luel, piŋ wɛ̈tdiɛn, apiɛth ye cɔɔl ku luel, de wäär raan dɛn. Raan cɔl Aberoc ku ye cɔl Duŋ Akuac. Acï jal lueel wek wɛ̈tkë. Kɔc ajɔ gɔ̈k. Ku raan tɔ̈ kɔc cï ke raan gɔ̈k kɔc raan cɔl Gɔ̈ɔ̈r Päc. Go jal lueel piŋ wɛ̈tdiɛn ë Buɔɔr. Ku raan ë cɔl Gɔ̈ɔ̈r yen ka ye cɔl aya. Ë wɛ̈t cït kën. Cï jal lueel piŋ wɛ̈tdiɛn ë Buɔɔr. Go ku duɔ̈r dhiau, go ku lɔ buk jäl kën, ŋiɛc ajäl kën kurthim bï. Wɛ̈t akër abɛ bï cɔp piny. Acï raan dä cï lueel wek wɛ̈tkë. Amuɔm piny abï lar nyuɛn. Go ku lueel nyuɛn ye kën ŋö? Go lueel ke nyuɛn. Go ku duɔ̈th dhiau, amuɔm piny akën bɛ bï lɔ. O, yen apiɛth, yïn bï jal kɔc ya wël ke kɔ̈kë, abï kan tɔ̈ ya ku bï ke caar yic kɔc cï ke lɛ̈k kek bï ke piŋ ɣɛn na dɛ̈k ke cï dik. Ee yen wek kɔc piŋ aba jal piŋ nɔŋ raan ë cɔl nöm ke yeth, yen ke wël cï kɔc ke lueel cï ke ya wuɔ̈c kɔc piɔ̈ɔ̈th, yen ke ke ciɛɛr bï raan ë cɔl nöm ke yeth. Yen acï jak kɔc tɛ̈n ku we bï ja piŋ keek.